ta detpi apo Mahatma Gandhi mahang kethek arni katalondun. Hamren rongsopi kapangthir asai kedeng pensi Gandhi Jayanti katalondun. Dokmoka rongsopi pen Tekelangjun kacheleng atovar akele keheno kilitpik ajok rat kacheleng kesung. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Velin Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Diphu arongsopi arlo along along kapangthir asai kedeng pensi ingdeng 150 Mahatma Gandhi mahang kethek arni talonpon. Monsam kachesong pen India det aphan areng kelok atum arideng pen kapajok India khei apo Mahatma Gandhi aphan pini detpi arlo ingdeng 150 kechok mahang kethek arni talonponlo. Adap apor Diphu arongsopi arlo adim along kapangthir asai kedeng pensi Mahatma Gandhi mahang kethek arni katalon ajaimek talonponlo. Laso katalon ajaimek kedeng ahut District Administration pen Karbi Anglong Autonomous Council atum Gandhi Park arlo kedo Mahatma Gandhi akumlin along CEM Tuliram Ronghang ahin pen mir alek kevek lapen milur kaisi chardom chardilo. Laso aphi kachetongdun EM, MAC atum ta milur kaisi chardom chardidunlo. Mahatma Gandhi mahang kethek arni pachetongdunsi CEM Tuliram Ronghang kejapon pen Diphu arongsopi tovar aririri kapangthir asai tame dengponlo. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Det angkangpi along aningkanvang det apo Mohandas Karamchand Gandhi amahang kethek arni mate Gandhi Jayanti katalon along Hamren Municipal Board angkang kapangthirpon-etji aphan Hamren Municipal Board pen patirpiponsi labangso asai kedeng along District Administration, Law and Order, ajir aroi Mukak Aterang pen danglok ke-ongdung asong atum kapangthir asai along cherapdun. Adap porphai 7 pen Hamren rongsopi angkang karkok karphek anparta tovar sudeng plastic kevar hokcho do-an humponsi gari pen akehelo kevardam asai deng. Ongdung ariso atum ahokpet kapangthir asai kedeng along amethang ahem pen nopak ku chevansi kepan kapangthai klemponsi alir alon kedo thekponlong. Ajir aroi Mukak Aterang penta bang 20 sose chetodunsi kapangthir asai dengdun. Ingdeng 150 kepleng Gandhi Jayanti katalondun along aman peng chemathathesi Hamren rongsopi setame kapangthir jir pen kedo kethakdun longji aphan West Karbi Anglong DC Syed Isfagur Rehman, ADC Anil Chandra Das, West Karbi Anglong SP Mrinal Talukdar, Additional SP Elina Teronpi, Hamren OC Dipen Das, OSD Sona Terang atum chetongdun. Laso along ajir aroi Mukak Aterang ameiphu William Teron, saihem rapchunbang Mirlin Phangchopi anparta kongchunbang Longsing Tokbi atum Hamren hithi barim Semson Sing Ingti akumlin abiri along kam klemponbom ahut ajir aroi Mukak Aterang kongchunbang Longsing Tokbi pen lamthe jai. Labangso pini Mahatma Gandhi ningkan 150 kechok amahang kethek arni katalon arni pini nelitum labangso ajir aroi Mukak Aterang pen kardom pajir-iklo. Lasi pini nelitum ladak kachingrum nangkok labang kalanglo. Athe ilitum aphu, ilitum Bharat adet swadhin nangpalongpi ilitum aphu lo Mahatma Gandhi. Alangli amahang kethek arni pachetongdunsi pini ladak Hamren rongsopi arat sitame kapangthir asai dengponlo. Lasi labangso along nelitum ajir aroi Mukak Aterang pen sitame kapangthir asai kedengdunji aphan nelitum ke-ongdung ladak armu bang 20 sose nelitum chetongdunlo. Lasi neli Hamren arat aphanta nelitum ajir aroi Mukak Aterang pen choningri ingtung. Athema ilitum apirthe jongsi ingthirjir pen doji pulote anuttin akorte ingjir lapen asarphu sarpi tame aning along dorep nangji je ne ta inut labangso apirthe along inut sai kapangthirdunji pu along dodun nangji. Labangso along Hamren ariso ejang pen danglok non phur ove mi atum sitame methang apirthe chepangthir-etji pu anuttin ta aning dopo pusi neli ahin pen ning chethepon. Non malomso aphan birta ingtonpon-ik sinang. It's me, the Full City represent one featuring with SC Rocky and Akansha Hippie. Music night, it's DJ night. Music night, it's DJ night. Yeah, DJ, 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 DJ. Yeah, yeah, it's DJ night. Yeah, yeah, it's DJ night. Music night. DJ, DJ. Sami kelam me arje lok bong thare ta. Api pidun bon chupacha dun chipu aning dun nong. Lake tirthi aron. Bir bong odong pen ke kandas ro along. Kanon lun non seng cheparong non. Kanon lun non seng cheparong non. SC Rocky. Music pilo on. Vang non to dance floor along. Bir bong odong pen le to kanang vang non. E seng do cheparong. Li ajo pi angbong. Dihin amo aphi puthot birta arju pon thusinang. Det apo Mahatma Gandhi amahang kethek arni det angkangpi katalon pon along pachetondunsi Bokajan rongsopi arlo along ta along along kapangthir asai kedengdun. Adap porphai nerkep apor pen Bokajan Municipal Board atum chepatirpi ponsi rongsopi angkang arlo karkok kepangthir asai dengpon. Lapen anparta plastic pavir nangji lapen pangthir-et nangji lapen armu kachejeng ta padopon. Halapu BJP Bokajan Block Mandal atum ta chingrumsi methang asai hem along ingdeng 150 Gandhi Jayanti mate Mahatma Gandhi mahang kethek arni amen pen mei ingnipon. Lasonsi kaprek kaprek adim along ta talondun lapen pangthirponsi mesen pen pachunpon. Bokajan pen Anon Terang, Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency keparlo Dokmoka town pen Tikelangjun kacheleng atovar akele kevang-et ajok rat atum kedam kevang kachehelat penang an akesung chechak nanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso ahem athengno pen amat PWD atovar kevang-et pen kaheno penang an ajirdinglo. Bonta bangso atovar PWD department lapen arpu kedo atum kelang kapangkre ajok tovar kaheno aphi-ong nangbat-ong asonsi nangmandetlo. Tovar kevang-et ajok arve janglote langbung inghan ajosi Korkanthi arat cheleng nanglo. Lasi labangso aputhak Korkanthi EM Raju Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Parivartan asorkar kachingthur amo keklem kelakledet asorkar atum bangso kevang-et atovar tongsekot pen klemponsi mesen kacheleng atovar kaselamji aphansi choningriponlo. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.